5/7/2022 এই তারিখ না, আমাদের দুই সংগঠন, সংগঠনের নামগুলো ছিল জেএসি, হইছে full meaning Joint Action Committee, আরেকটা committee JARC, Joint Action Rehabilitation Committee। এই দুই সংগঠন মানে যৌথভাবে আজকে প্রেস মিটে আসার বাধ্য। কিন্তু ছোট একটা ডিমান্ডগুলো আমার প্রতিশ্রুতি আমরা খেলাপ করছে গভর্নমেন্টরা, সেই কারণে আমরা আজকে এখানে প্রেস মিটে বাধ্য। কিন্তু আজকে সকালে 10 ঘটিকার সময় মাননীয় honourable tribal welfare minister আমাকে ডাকা হয়েছে। ডাকার পরে আমরা গিয়া চেম্বারে দেখা করছি। দেখা করার পর আগামী 8 তারিখ, 8 তারিখ শুক্রবার দিনে সকাল 11 ঘটিকায় মধ্যে আশ্বাস দিয়েছে আমাকে, মানে, লাইন ডিপার্টমেন্ট থেকে বসানোর জন্য। কিন্তু এই লাইন ডিপার্টমেন্টে বসার পরে কিন্তু আমার ডিমান্ডগুলো কিন্তু সব কিছু ম্যানেজ হওয়ার পরে কিন্তু সব কিছু ঠিকঠাক যদি হয়ে যায়, তাহলে কিন্তু আমরা 11 তারিখে আমার রাস্তা অবরোধ করার কথা ছিল। এই যদি কথা, মানে, তার প্রতিশ্রুতি ঠিক না দেয়, তাহলে আমার কিন্তু এই পোস্টপোনটা কিন্তু আমরা মানতে পারবো না। তাহলে কিন্তু আমরা এই 8 তারিখের মধ্যে, 11 তারিখের মধ্যে, 8 তারিখের লাইন ডিপার্টমেন্টের সাথে আলোচনা করার পরে সাথে সাথে আমরা আবার এই প্রেসে আবার আয়া, মানে, সবাইকে, মানে, জানাবো আর কি। এটাই আমার কথা। আপনি কোন সংগঠনের? আমি ছিল Joint Action Committee General Secretary। নামটা? শৈলেন কুমার ব্রু। আপনাদের দাবিগুলি কি ছিল? দাবিগুলি ছিল, আমরা শুধু বেশি ডিমান্ড নাই আমার। তিনটা। তিনটা ডিমান্ডের মধ্যে broad package, broad package বলতে এখানে পাওয়ার টিলার এবং পিগারি এন্ড গুতারি। এর মধ্যে আছে পিএমএওয়াইজি house, IY house আর কি। আগেরটা আইওয়াই, এখন তো পিএমএওয়াইজি। আর একটা ছিল withdrawal of case pending. যারা যারা কেস আছে, তাদেরকে কিন্তু কেসটা উইথড্রল করার দরকার, এটা করতে হইব আর কি। এর মধ্যে আরও কিছু তো আমরা যে সময় মিটিংয়ে বইব, তখন আর ডিমান্ডগুলো আছে, তখন আমরা মিটিংয়ে সব কিছু সাবমিট করবো আর কি। ঠিক আছে। হ্যাঁ। যদি না মানা হয়? যদি না মানা হয়, তাহলে আমরা 11 তারিখের রোড ব্লক। কোন জায়গায়? বড়মুড়া, খামটিংপাড়া। Tini chwng oro ma phaimani hinkhe chini onek din jabot chini demand tongo, o demand bo chini bar bar chwng onek kisu chwng government no chwng request khlai laikha, tokhono borok rinai rinai hinwi chwngno thik mote rwya. Boni bagwi chwng tini phaikha oro press o, hinkhe chini onek jon kintu sanction wngjak bo tongo. Sanction wngjakno bo borok rwya, kaisa kwnwino ribo tei baki rwya. SPSB ni verification joto okay wng paijak, humo rohor paijak, bono bad kaijak tongo. Joto kisu borokno o je chini je beneficiary rokno chwng santipurno khaimaya hinkhe borok bo chwngno dai sirphio. Boni bagwi chwng tini oro press o phaima ma phaikha tini 5/7/2022 ei tarikh o, hinkhe tini phungo montri bai chwng malaikha, Honorable Tribal Welfare Minister, boni chamber o bung chwngno ringkha, ringwi thanglaikha, thanglai 10ta loge loge thang malaimani 8 tarikh ni 11ta somoyo meeting call dakhokha bo. Hingke o meeting o jodi se chini demand gulano borok sompurno gosina kha hingke, chini o 11 tarikh ni road block no chwng withdraw khainai. Jodi gosiya khe chwng abo road block no chwng withdraw khaimaya. Hingke 8 tarikh ni 11ta o loge loge borok bai meeting pai hingke chwng haini hai songe songe chwng oro press o phaiwi jotono janai hai phiyok nai chwng. Main main dabi tamo? Main main dabi khe chini broad package, ek number broad package. Broad package bolte chini oko power tiller and piggery and gutari. Dui number wngkha PMAYG house. Tin number wngkha chini jara je returnees khlainai rokni bagwi jera je case tongnai rokno jotono case withdrawal ma rinai, ma khainai. Abar nini tabuk tongphio tei kaisa protekta jagao patta o rubber kainani hinwi government ribu, forest department rok mana khaiwi tabuk ma bo rubber ma khailaiya. Bo somosya bo tongo, borokno bo somosya somadhan khlai ma rwnai borok, government rok. Thik ase. Oro sab sab tongo. Oro tongo tabuk ang to JAC ni General Secretary, hwnkhe JARC ni tongo yang ni. Yang bo JARC ni, yang JARC ni secretary ni. Vice President. Vice President tongo. Tei bo joto sodosyo eko JAC ni ang masa masa phaigo tabuk. Hachama bo phaimaya kisa. Ulo 8 tarik meeting o to phaibainai. আপনার নামটা? Shailen Kumar Bru.